5 million to 7 million. Igoni ndeti determine abana basome. Mheshimiwa bagaka ngwa kwanaga igoro ya yokubanga go kimoto. Nganchere abantu bamindu. Ntache pipe. Bokong. Linserio montoro mwana ogo tagete witegesa wanchirane. Ndole go seninyole chibesa. Mole tayari. Umachoge mole tayari. Tindigo sekana muntu de bwensi. Ege ntungelinga ntagete ndole mwana onde bwensi okugenda. Tindate bangango nyona chibese mpaka na kinyole. Mwana onde bwensi okende day school. Ndole enyoge kunyalikana gucu mwako wocha tubange at least mwana tabasoseliwa tuisaransense turembese kitoto mochi skuru abana baito bagende yase chiombe nyari bari chache na baoja gutanga na nyari bari masaba na baoja gutanga na go supply mabere ndoto yetu tukora mabere kuruo sole Jitibu jira wasikichombe jisiribu. Ndagete iga kiroyo mo ino gaki. Nigorona kwande ngabonga barogi baleka tiga. Abange. Mo korege ka okenu na inuira tiga chombe chibe. Na umachoge gega na ntorose krimali amabere stokora koru abantu baito babekebe so mu buko. Nto ikekero kie campaign. Tigamba tenkero ye campaign noko sera abantu nakogenda lakini ndota yetebese gutikara nyomba mu muntu chombe ga kinta getensa benga ki lenda chombe mabere cross stretch krima liga iga muiroro tubaguri kibesa chingi yakubwabese kindi cyonse kaiga mabere abe process aira ne seje skuru cheino abana baegwe taito go promising aki abana ba standard 1 grade 1 na grade 2 Wekomo tenyo nane uko bande na barabwa mabe ondoko iko bakoreki aba murabone ngendo moko na abaswati abake ikiara bono igora aba muri torero meteni kianda ndiye kwa Mutuome abangina mole tayari abasaja kirana abangina ndaitenyo abaswati abake mole tayari bono Umachoge oye abasaja mulema mole tayari abasaja Nyora bana mwana mnakwa munyora ayibolerwe nyagitari kirinkobeka equipment tuwanaine baada ya myaka ebero mwana asoe ECD kindobis moiwe kindobis ese myaka sabeti gareti omwana yokonyoro anse kunywa maberane Bona yoko mugonki mitinye tano mo uso mwako yo mwananje nganzi ko mugonki afutu. Atumeka lingongi. Talivoigo. Lingongi. Mtege ntongo waboli gioka. Abantu amindo no mole. Ige ntongo waboli gioka monsa berani. Amina. Mtuale chinguru ntache pipe yaba hivi. Kanyagia. Lakini alapata cheire. No ebago kura. No embali ba support oko robo gambi bua o your excellence. Korukara abantu baminda ba machoge. Igo tu arenge no bo basi amo. Nyorobo chumbe borio botangani. Nomo machoge, nomo basi. So your excellency indumna machoge tuanjira ni de 2 term. 2 term. Iganke ndenge ndo ya torenta iga. Today, igo torega esengencho yogo chakwaga cha abana baita bake na masomo. Taribo igo. Your Excellency tigante beiga. Nje muno mo speaker mbanda chireko di assembly. In the last regime there was no bursary. Njarengo. In the last regime bila kita mbiarengo ya ngocha kore machipara. Mbiarengo.
in the last chim ogembo njale nga municipality in the last chim ebintu bya bayesimiwa ba umachoka bakwana mbiarengo nenga kie yao bya chiro your excellency igaba ndo mtera kama whatever simba ni fire si fire fire si fire your excellency eso ikaranza no baremu onde bua your excellency obwate the contrary opinion kija matao gendera okorera abantu bagusiega gusa batari baigo ekiagara intumuna abantu bagusi na inche muno mo speaker antenete gusiengima na rorire bintu gaba na kode chinsam kions kiagusi na gaba na tari monto kopakwa onde bues nyore bari bago jabate na gaiga bate ba simba wani tamu ya otata kendo te imamo mino simba wani tamu tari baigo wachani we kwa na enda te imamo mgawa igo lakini tari aba machoge anate ndio boto tari ko wani bono ate igo diga bantu ba minto uko poa. How are you? Are you okay? Your Excellency, bantu mbandike Swahili nege songo ere buyango sere bobe. Your Excellency, asenge jobwate naende sabali ko chirogoroga gali okindo nganjere kwana magana atatoka litangani. Your Excellency, egasi wa kolide Kisi County. I want to tell you abantu ba minto ngani nyeroche na barabumba nyeroche. Nero mutangani omwako yokonta jibasari. Dalibu ya Kenya ngima. Nero tanga ine samagendero Kenya ngima. Erebu ya gosere bobe. Nero mutangani korente biya gite binge bigo chakoros chipara. Ni fire si fire. Nero mutangani umwako yo oira bana mabere. Fire si fire. Umugambye yo mokuru seina na totebirindinga igazi simba kori yo korente biragita ase myaka 3 barabeka barenge 10 mbabirende ti na italia magenderero. Your Excellency oyombona kwananga na karo yomo kare gosensi ngaya kare korwa na simba tene na no yo ngabachiko ego moiseke bono ulinanyale umai simba mata ko kwana ngoranga ki how are you? Are you okay? How's everything? Or you may go to Ishi so shy, is it right? Or in a yard. Or I could have Ishi. Moshe. She. Your Excellency, Omonto, you took como minyoka to Mutinerense, name Yakatabuati, Takonya. Your Excellency, Takonya, we can run again, Batara, I go again, and go and dinner, and you go to Raika. Now the Gabriel Yaka Kani. Your Excellency, I got no Machogan, Twalingana, Galibu, Mogirango. Mbele iko sawa Your Excellency. Abantu abambago sigete na nimbago anjete no moigwo bale. O moigwa sikwego sitasikwa. Kitamurenga moko moigwa. Your Excellency, mbale kelinche muno mokonyo, you are a very good gentleman to work with. Monto muya ando kukwani gesonge kiororo DG iwa mwara iwa DG is everything okay? Namate yes. Ona abande bachenga shiti teko simba ni fire si fire. Your Excellency, with those many remarks walibale maese chema tenena tu welcome Muske Paul Simba Arati. Karibu Your Excellency. Nkobo mwenge sana ukegera abantu bamachoge borabu nabarumbanga nyete nembura nabera abasagutu litangane goronto alenge bogirango mate abantu bagacanya marambe ko chikeke n'abantu bakarwe binyoro tugakwana nabarabuo
eba tenga bogirango na barasa gwake kure nyinge kubwa bumachoge ino abantu bankaga igo mwe bogirango lakini bogirango mbare determined tigamba te bogirango no ena ba NCA babo bons batano mbanya kuruma igayana bons lakini no ena baba ino baya kuruna nje baya kuruna nje no tole kamarabu toi wana ile mbate binga egas to atemire ase miaka 14 ndaite ngakire a deputy governor olingoru mheshimiwa Mangi Mbiamono aya kwa na bosongo gai agatebese miaka 10 mbanyari de kolega stu akore miaka 3 olino mo deputy governor olenge ngakieri esenge njekero na jichororo enanyora na naba promise na nyorte account abantu konya abanye kurumire konya yatigira maugoka enata che pipe bali nata chira obanyore mitandao na bakonda manambe one badenga o simba nata che pipe macha ere nembero no enembe ingota chande ekole ere manyanga manyamulega onyentata chite pipe kanga tinda ena ne cheki was chibes cheki basari 1 billion Kenya shillings esa tu ena ne chepa katoko ena 1 billion pesa nchio tu anyolera baheshimiwa na bako batendra anyo pesa nyia kurwandons ne chibes kyalengoro kabiri tu anyolere chibesa chikoro ku 1.2 billion tu agolire birakta ne chigari chiko cha cross chipara cheito ekero to kwane bilioni motali milioni 100 bilioni ekoro milioni moja ikemia yaika milioni 500 900 mpaka 99 yama weke bilioni chwese chinchia lengoro echango soe mebuko yabantu abante balenge go isiyama amaru echuba ekorkose John what mokonyero Walker echube 40,000 by isiyama ama okobosongo na abatenere morengere jabanda utumira na barwe konembe bandile lakini ko kana ba kirestima majembe mpaka bono majembe abantu aminto kando neyo amaliogo no mberi traer amaliogo chinyakta chetu ain koibwa kurmambi mpaka margoba no endero ni mai tinga traer api lakini nkomekinde sure a system tu abekire ngamaliongo to karu muntu gakogenda arwali equipment to atebire kirenja tali mpaka level 2 to atebire nga muntu gakogenda oro apimwe amanyinga libago